Hello, hello, baengh orn ndorm mienh muoz-doic yietc zungv yiem Meiv Guoqv, ziex norm guoqv nyei oc. Ih ndorm se Janx nyei 7 hlaax nyei 14 yiem Meiv Guoqv, zorqv yieqv yietc zungv mienh muoz-doic yiem ziex norm dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc hnangv nor gapv zunv. Jiex daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh daaih fih hnangv nyei caux jienv ziex fingx duqv zuqc norm corona, COVID-19 nyei baengc hoic mbuo zuqc zorqv wuonx jienv biauv. Mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc hungh jaa yiem ziex norm guoqv maaih ndie-nqaeqv daaih bun mbuo haih baqv ndie-nqaeqv liuz haih bun mbuo laanh jienv norm baengc oc. Mv baac maaih mbuo mienh camv haic yiem ziex norm dorngx mv hiuv duqv gorngv mv deix ndie-nqaeqv naaiv haih tengx duqv mbuo nyei fai mv tengx, baqv liuz haih faan ganh nyungc baengc nyei fai, yaac maaih deix yaac mv hiuv duqv gorngv mingh haaix lorz duqv mv deix ndie-nqaeqv oc. Nor laengz zingh bun maaih norm ziangh hoc bun mbuo gapv zunv hoqc taux hiuv duqv gorngv ndie-nqaeqv nyei jauv hnangv haaix nor, maaih mbu'ziex nyungc ndie-nqaeqv yaac mingh haaix lorz duqv ndie-nqaeqv oc. Yiem naaiv mingh yietc hlaax yietc hlaax mbuo maaih nzunc yiem naaiv 5 hlaax nyieqc naaiv oc, nor bun mbuo hoqc taux mv deix jauv. Naaiv ih ndorm mbuo se benx daauh kang hoqc taux naaiv hiuv duqv gorngv ninh nyei a'leiz hnangv haaix nor. A'hneiv nyei ndau wuov yie duqv maaih nyei cin fin-saeng caux jienv yiem naaiv dongh tengx gorngv taux mv deix jauv-louc wuov oc. Naaiv yie se benx dongh mbenc naaiv gong daaih bun naaiv fin-saeng haih tengx mbuo taan mv deix fienx naaiv. Ih zanc yie oix tov bun fin-saeng gorngv deix dien mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv nyei jauv hnangv haaix nor, gorngv taux haaix nyungc jauv oc. Baengh orn oc. Yiem Meiv Guoqv se baengh orn ndorm. Yiem ndau wuov mbuo mba'hnoi cuotv nyei deic-bung, hnangv yiem Taiv deic, yiem Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv se benx meih mbuo nyei ndau wuov lungh muonz zanc. O, zungv mv zeiz lungh ndorm nziouv haic nyei ziangh hoc, dorngx dorng bueix njormh. Norm ziangh hoc nor mbuo njormh dorngx dorng kuv. Mv baac mv deix hnyouv deix mbuo aengx ndau wuov nyei maaih qangx mbuo aengx jiu tong borqv jienv mingh. Ih ndorm nyei buoz hungx dauh se oix gorngv taux biei nyungc oc. Ndau wuov, yie mbuo i, yie caux Leiz Njiec, yie mbuo i dauh oix juangc jienv buonv biei nzitv forng. Se da'yietv oix gorngv taux ih zanc maaih mbu'ziex nyungc ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh. Jiex mingh oix gorngv taux maaih deix ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo. Nziex maaih mienh hnamv taux gorngv, o, ndie-mbungh ndie-nqaeqv nziex tengx mv duqv fai, tengx duqv nyungc baav hnangv fai. Ndau wuov se mbuo oix gorngv deix taux naaic. Da'faam nyungc se aengx maaih ganh nyungc ndie-nqaeqv nyei fai. Ndau wuov da'feix nyungc se ih zanc nqoi nzuih nyei ndie-nqaeqv bun fu'jueiv nyei fai. Mv baac ndaangc mbuo mingh naaic nor oix tov gorngv taux se mbuo ih ndorm gorngv nyei jauv se kungx guv jienv gorngv taux COVID ndie-nqaeqv hnangv oc. Mbuo maiv ndau wuov gorngv taux ganh nyungc, weic zuqc ndau wuov ei mbuo maaih nyei ziangh hoc se haih gorngv duqv mbuo naaic hnangv. Ndau wuov beiv hnangv COVID nyei baengc hnangv haaix nor benx cuotv daaih, yiem haaix benx cuotv daaih, ziangh haaix benx cuotv daaih. Liuz aeqv, COVID nyei baengc hnangv haaix nor zoux hoic mbuo nyei buonv-sin, maaih haaix nyungc baengc tongx nyei jauv benx cuotv nor mbuo mv duqv mingh gorngv taux naaic oc. Liuz haiz laengz zingh nyei wuov maaih guanh sieqv dorn yiem dienx taaih orqc, yiem FEBC, Kaeqv fin-saeng mbuo liuc leiz wuov maaih Cing-Dorngh, maaih Liuz Zanx caux maaih Muangx Zou Muoc ninh mbuo i buo dauh duqv juangc jienv taan deix taux simv COVID baengc nyei jauv. Se gorngv mienh muoz eix duqv zuqc mingh muangx benx mbuo mienh waac nor, mingh muangx duqv nyei orqc. Ninh mbuo taan cuotv yiem 5 hlaax 19, 21 naaiv. Fai gorngv meih mbuo mangc dongh yie ziux cuotv daaih nyei wuov janx waac heuc link, fai mbuo hnangv haaix nor bieqc YouTube mingh lorz duqv buatc ih zanc norm video fai fangx nangh naaiv nor, mienh muoz-doic mangc oc. Dongh yie mbuo duqv juix cuotv daaih naaiv meih mbuo haih ei jienv naaiv mborqv bieqc wuov YouTube mingh aqv, haih lorz duqv buatc. Naaiv ninh mbuo buo dauh m'sieqv dorn haiz ninh mbuo bun za'eix longx nyei, mienh muoz se haih mingh muangx yiem naaic benx mbuo mienh waac. Liuz nor mbuo taan nyei jauv se yietc zungv maaih biaa nzunc, yietc zungv maaih biaa nzunc. Ih ndorm mbuo taan se benx da'yietv kang oc. benx da'yietv kang. Mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv oc. Jiex mingh da'nyeic kang mbuo taan se 8 hlaax 21, liuz da'faam nzunc se 9 hlaax 25, da'feix nzunc se 10 hlaax 23. Nqa'haav laai wuov nzunc nor, 11 hlaax 20 oc. Hnamv jienv gorngv haih duqv caux mienh muoz-doic buangh jienv mingh yiem naaiv yietc hlaax nyeic buangh yietc nzunc. O, laengz zingh fin-saeng taan taux gorngv yiem naaiv mingh mbuo oix gorngv taux haaix nyungc oc. Nor ih zanc mbuo mangc gaax ih hnoi nyei jauv-louc oc, mbuo oix hoqc nyei se daauh kang nyei qorng zeiv oc. Fin-saeng tengx porv mangc gaax ih hnoi, lengc jeiv nyei ih hnoi mbuo oix hoqc taux nyei jauv hnangv nor. Hnangv jang yie gorngv nor oc, mbuo daauh kang nyei waac-naaic se maaih biei joux waac-naaic. Yie mbuo taan nyei jauv se dorh mbuo corngh taux waac-naaic. Weic haaix diuc mbuo jiez gorn longc waac-naaic? Mienh muoz-doic aac, waac-naaic naaiv tengx mbuo lorz waac-dau. Yiem lungh ndiev ninh mbuo fiev gouv, ninh mbuo lorz ndie, ninh mbuo zaah lorz ziex nyungc yiem seix zaangc, yiem ndau-beih mingh taux gu'nguaaic lungh, mingh taux ndau wuov, yiem ndau wuov nyei hlaax, mingh taux hlaax, ninh mbuo dorh waac-naaic, yietc joux waac-naaic tengx mienh mingh lorz cuotv ziex nyungc waac-dau. Hnangv nor nor se ih ndorm mbuo oix juangc jienv mangc biei joux waac-naaic. Liuz aav dangh mbuo oix juangc jienv taan deix waac-dau. Hnamv daaih mv nzoih lorqc, mv baac se ei ndau wuov Meiv Guoqv hungh jaa duqv mbenc bun daaih nyei za'eix fai ninh mbuo mbenc daaih nyei waac-dau nor, mbuo oix dorh jienv naaic daaih taan mbuox mienh muoz. Da'yietv joux, ih zanc maaih mbu'ziex nyungc ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo guenx longc ndie-nqaeqv, mv baac yie duqv gorngv yiem Taiv deic fai yiem ganh norm guoqv nor, meih mbuo longc ndie-mbungh. Mv gunv hnangv haaix nor ninh nyei eix leiz se fih hnangv nyei orqc. Mbuo mienh waac mbuo se hungh hec bieqc hnyouv nyei. Naaiv benx dauh joux waac-naaic oc. Jiex mingh da'nyeic joux waac-naaic nor, naaiv deix ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh naaiv hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo lungh ndiev mienh. Mv gunv mbuo haaix fingx mienh, mbuo hnyangx-jeiv, haaix norm hnyangx-daauh, mv deix ndie naaiv haaix nor haih tengx duqv mbuo, fai haih hoic zuqc mbuo fai? Mbuo mangc deix taux naaiv. Da'faam joux waac-naaic tengx mbuo lorz waac-dau se aengx maaih ganh nyungc ndie-nqaeqv nyei fai? Wuov ih zanc dongh mbenc ziangx mv deix mbenc jienv liuz jiex mingh aeqv, corc aengx mbenc jienv lorz ganh nyungc ndie-nqaeqv nyei fai? Mbuo oix juangc jienv taan taux naaiv. Nqa'haav laai wuov joux waac-naaic se ih zanc maaih nqoi nzuih nyei ndie-nqaeqv bun fu'jueiv nyei fai? Fai kungx domh mienh hnangv? Mv deix biei joux waac-naaic dorh mbuo taan taux ndie-nqaeqv nyei jauv oc. Naaiv nor mbuo duqv mangc taux naaiv deix biei norm waac-naaic orqc, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv taux yiem mbuo nyei deic-bung, meih mbuo yiem haaix ndau, nziex meih mbuo nyei hungh jaa maaih nyei mv nangc fih hnangv yiem norm-norm guoqv nyei orqc. Mv baac ih zanc naaiv se yiem Meiv Guoqv nyei hungh jaa guoqv zaangc nyei fienx gorngv taux waac-dau bun mv deix waac-naaic naaiv. Naaiv se gorngv meih mbuo haiz yiem mbuo nyei, mbuo yiem nyei guoqv zaangc pien deix dien nor, mbuo ganh aengx zaah mangc gaax waac-dau hnangv haaix nor oc. Mv baac da'yietv kang waac-naaic mbuo naaic se ih zanc maaih mbu'ziex nyungc ndie-nqaeqv orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv nor maaih camv nyungc nyei, liuz nor maaih deix mienh yaac mv gaengh hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex nyungc yaac haaix nyungc yaac hnangv haaix nor, haaix nor haih tengx mbuo. Haaix nor tov fin-saeng porv mengh mangc tengx dau mv joux waac-naaic ih zanc maaih mbu'ziex nyungc wuov ndie-nqaeqv orqc. A'hneiv nyei oc, a'hneiv nyei. Wuov dongh mienh muoz-doic liouc fai guenx mbuo Lomaa nzaangc orqc, mbuo mienh nzaangc. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo maaih mbuo mienh nzaangc aqv. Ih zanc mbuo fiev daaih liuz aqv, da'faanh dongh guenx wuov deix fai hiuv wuov deix mbuo haih juangc jienv mangc. Meih mbuo haih juangc jienv mangc naaiv deix ndau wuov yie mbuo mbenc daaih nyei waac, Meiv Guoqv nyei waac benx slides, mbuo mienh nyei waac benx fangx-kuaaiv fai maiv hiuv duqv nqa'haav njiec oix zuqc lorz mbuo mienh waac mv bei. Yiem faah hlaax 2021, Meiv Guoqv nyei hungh jaa fai mbuo heuc ndau wuov FDA, dongh liuc leiz taux zaangv baengc tongx nyei gorn duqv nqoi nzuih bun naaiv Meiv Guoqv nyei ndie-sai caux ndie-dorngh haih duqv longc mv deix buo nyungc ndie-nqaeqv. Da'yietv nyungc heuc Pfizer-BioNTech COVID-19. Naaiv hungh jaa nqoi nzuih bun ndie-sai caux jienv ziex norm ndie-dorngh buangv Meiv-Guoqv deic-bung duqv jiez gorn longc naaiv nyungc ndie-nqaeqv se yiem 12 hlaax 11, 2020 wuov daaih. Ndaangc naaic se benx zaah jienv nyei qangx hnangv. Hungh jaa maaih camv guanh nyei ninh mbuo zaah baengc nyei mienh, ninh mbuo zaah ndie nyei mienh, ndie hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo. Ninh mbuo ndau wuov yietv mbenc duqv ndie-nqaeqv daaih, ninh mbuo zuqc dorh ndie-nqaeqv mingh baqv mienh, baqv mienh seix mangc, baqv camv dauh nyei, mv zeiz dauh baav hnangv, baqv ndau wuov ziex baeqv nyei mienh, ziex cin nyei mienh seix mangc gaax, ndau wuov mv deix ndie naaiv tengx duqv nyei fai, haih hoic mienh nyei fai, haih hoic nor yaac hoic mingh haaix bung. Se gorngv haih tengx nqaeqv duqv mv deix hieh baengc nor, nqaeqv duqv mbu'ziex gouv, hnangv 100 gouv naaic, nqaeqv duqv mbu'ziex gouv naaic, ninh mbuo dorh mingh zaah. Zaah liuz taux ziangh hoc hungh jaa mangc gorngv, o, mv deix ndie-nqaeqv naaiv tengx duqv mienh nyei, mv zoux hoic mbuo nyei maengc, tengx mbuo haih nqaeqv duqv fai haih mbungh. Liuz nor ninh mbuo zaah toux liuz ninh mbuo nqoi nzuih, ninh mbuo njiec leiz fai njiec lingc bun mv deix ndie haih longc duqv bun baeqc fingx mienh. Hnangv naaic, Pfizer se duqv nqoi nzuih, hungh jaa duqv nqoi nzuih bun longc yiem 12 hlaax 11, 2020 wuov daaih. Jiex mingh da'nyeic nyungc oc, da'nyeic nyungc heuc Moderna. Moderna COVID-19 nyei ndie-nqaeqv se nqoi nzuih aengx gauh. Zaih naaiv 7 hnoi nyei dorngx, ndau wuov Pfizer duqv cuotv ndaangc. Moderna se duqv nqoi nzuih yiem 12 hlaax 18, daaih yiem 2020 ba'hnyangx nyei hnyangx-daauh oc. Jiex mingh da'faam nyungc nor heuc Johnson caux Johnson. Mv nyungc ndie-nqaeqv naaiv aengx gauh zaih diqv dien, weic zuqc ninh mbuo benx cuotv nqa'haav deix. Hnangv naaic hungh jaa oix zuqc longc ziangh hoc zaah ninh mbuo mbenc nyei ndie. Taux naaiv 2 hlaax 27, 2021 naaiv, bieqc mv norm hnyangx-daauh naaiv oc, Meiv-Guoqv nyei hungh jaa cingx daaih duqv nqoi nzuih bun ndie-sai, ndie-sai dorngh jiez gorn longc mv deix ndie. Naaiv norm fin-saeng haiz gorngv Johnson Johnson ninh mbuo hungh jaa yiem naaiv Meiv-Guoqv dingh yaac mv maaih aqv. Se gorngv mbuo mingh mienh muoz-doic mv gaengh baqv wuov deix corc mingh lorz baav ndie nor, ninh mbuo caux duqv Johnson Johnson nyei fai, fai dingh yaac mv maaih nor fai? Meih hiuv duqv naaiv? Zeiz nyei. Laengz zingh ndau wuov, laengz zingh naaic taux Johnson and Johnson caux Johnson nor, baqv daaih maaih mienh camv deix nyei. Gorngv za'gengh ndongc haaix camv, mv camv, baac daaih ndau wuov camv baeqv nyei mienh dongh baqv liuz nor zorc guaix, zoux cuotv zorc guaix nyei jauv, zoux bun ndau wuov nziaamv zaeqv liuz aeqv, dauh baav njoux maiv hingh, dongh wuov hnyangx-jeiv gox caux buonv-sin mv wangc siangx wuov deix njoux mv hingh aqv, duqv ndortv maengc. Liuz hungh jaa duqv dingh douc, hungh jaa duqv dingh douc liuz, ndau wuov nyei aengx zaah mangc, zaah mangc ninh mbuo gorngv dongh wuov zorc guaix nyei hnangv 100 gouv dongh ndau wuov nyei zuqc kouv fai zuqc ndortv maengc nyei naaic zoqc haic. Se gorngv mangc taux longx nyei jauv, tengx duqv nqaeqv duqv nyei jauv naaic, ninh nyei hniev-soux gauh longx, gauh camv dongh wuov haih hoic zuqc baeqc fingx mienh. Hnangv nor nor ninh mbuo daaih aengx ndau wuov nqoi nzuih bun ndau wuov Meiv-Guoqv nyei deic-bung longc jienv mingh nyei. Mv baac baqv nyei mienh nor sueih mienh, sueih mienh ginv, sueih mienh eix gauh camv. Ih zanc nor ninh mbuo gauh baeqc fingx mienh nor gauh eix duqv naaiv Pfizer fai Moderna. Camv maaih yietc nyungc haiz gorngv maaih deix naaic zuqc baqv i sim, maaih deix yietc sim hnangv. Liuz mbuo mienh muoz-doic haiz youz haiz mv oix zuqc mingh baqv i nzunc, oix baqv yietc nzunc hnangv. Dongh haaix deix zuqc mingh baqv i sim aengx haaix deix baqv yietc sim hnangv yaac weic haaix diuc dongh wuov maaih nyungc baqv yaac zuqc maaih baqv i sim. Horpc nyei, mv joux waac yaac tengx mbuo gauh bieqc hnyouv camv deix. Ninh mbuo mbenc daaih nyei ndie naaic, maaih i nyungc Pfizer caux Moderna nor, ninh mbuo gorngv oix zuqc baqv i sim. Liuz aeqv, yietc baqv daauh sim liuz oix zuqc nqaeqv buo norm leiz-baaix nyei dorngx, maaih deix nqaeqv biei norm leiz-baaix. Mv baac pou-tong ninh mbuo mbenc ndie nyei gorn nor, ninh mbuo mbuox mienh gorngv mbu'ndongx nqaeqv buo norm leiz-baaix, mv baac nqaeqv biei norm leiz-baaix yaac duqv nyei. Hnangv naaic Pfizer caux Moderna mv deix i nyungc nor, oix zuqc baqv i sim cingx daaih nzoih, cingx daaih ziangx. Se gorngv baqv yietc sim hnangv nor ninh daaih mv nzoih, ninh daaih mv gaengh ziangx. Liuz aeqv, Johnson caux Johnson fai Meiv Guoqv nyei waac Johnson and Johnson, mv nyungc nor baqv yietc sim hnangv. Ninh mbuo weic baqv yietc sim hnangv nor ndie ninh gauh nongh, ndie gauh henv deix liuz nor, maaih dauh baav nyei buonv-sin zipv mv duqv ni. Maaih dauh baav nyei buonv-sin naaic ninh zipv mv duqv, torngx mv duqv liuz nor ninh mbuo haih benx zorc guaix nyei jauv. Mv baac maaih mienh ninh mbuo maiv oix baqv Johnson and Johnson weic sienx fim nyei jauv. Se gorngv mbuo zaah mangc taux sienx fim nyei jauv nor, ninh mbuo Johnson and Johnson naaiv ninh mbuo peux nyei jauv mv oix gorngv muonc lorqc, mv baac dongh wuov duqv zaah muonc hiuv duqv muonc mbuo benx ndau wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix nziex mv kuh yiem hnyouv mv bei, haiz yie gorngv liuz nor mbuo haiz mv kuh yiem hnyouv mv bei. Mv baac se gorngv mbuo mangc muonc ninh nyei gorn hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorh haaix nyungc daaih peux nor, gauh camv mbuo Giduc mienh mv oix baqv Johnson caux Johnson. Liuz weic haaix diuc wuov deix Pfizer caux Moderna maaih i sim se weic zuqc da'yietv sim se ninh mbenc meih nyei sin oc, mbenc mbuo nyei sin zaangc daaih zipv naaic ndie, mv zeiz dongh wuov za'gengh nqaeqv nyei. Da'nyeic sim cingx daaih, baqv da'nyeic sim cingx daaih tengx mbuo nqaeqv duqv wuov nyungc ndongc haaix yaac zuqc maaih i sim oc. Hnangv nor mbuo duqv hoqc hiuv duqv gorngv maaih buo nyungc ndie-nqaeqv oc. Liuz nor mbuo mangc gaax da'nyeic norm waac naaic wuov, naaiv deix ndie-nqaeqv naaiv hnangv haaix nor haih tengx mbuo nyei buonv-sin oc. Mangc gaax fin-saeng aengx tengx porv mengh mbuox mbuo hiuv duqv gorngv mv deix ndie hnangv haaix nor haih tengx mbuo, tengx duqv mbuo sin zaangc. Zeiz nyei, wuov, mv deix ndie-nqaeqv naaiv maaih mienh ih jaax hnoi corc zeiz maaih wuov mbungh mbienv hnyouv fai mv dingc hnyouv. Ninh mbuo corc maaih mienh ndau wuov nyei bieqc hnyouv nyei jauv mv fih hnangv, fai maaih deix ndau wuov mv oix gorngv, gorngv ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv mv baac bieqc hnyouv nyei jauv mv fih hnangv liuz, mv gunv maaih mienh maaih janx corc zeiz ndau wuov ngaengc jienv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ganh norm guoqv nor mv hiuv duqv lorqc, mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh corc zeiz ngaengc jienv kangv zipv mv deix ndie-nqaeqv. Mv baac zien-zien mv deix ndie-nqaeqv nor hnangv jangx wuov leiz jiex gorngv nor lorqc. Da'yietv, mbuo baqv nzoih fai baqv zunv mv deix ndau wuov ndie mingh nor, ninh yietv baqv bieqc mbuo nyei buonv-sin mingh. Mv deix ndie bieqc, nzemx bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv, bieqc mbuo nyei nziaamv, bieqc mbuo nyei ndau wuov sin zaangc mingh. Liuz aeqv, bun mbuo nyei buonv-sin zieqv duqv gorngv naaiv deix baengc se benx ndau wuov haaix nyungc baengc, benx ciouv nyei baengc fai benx ndau wuov deix baav hungh hec jiex jauv nyei baengc fai. Hnangv naaic, yietv baqv bieqc mingh liuz aeqv, bun mbuo nyei buonv-sin zieqv duqv gorngv, o, ih zanc naaiv nyungc gaeng naaiv, haaix zanc naaiv nyungc gaeng. Mbuo gorngv taux baengc naaic ninh benx gaeng. Ninh benx gaeng bieqc mbuo nyei sin, bieqc mbuo nyei nziaamv. Mbuo nyei nziaamv naaic ninh maaih ndau wuov longx haic nyei gaeng, weic zuqc zeix mbuo nyei buonv-sin wuov dauh Tin-Hungh naaic ninh mbenc ziangx mbuo nyei buonv-sin maaih longx nyei gaeng, mborqv jaax nyei gaeng, henv nyei gaeng. Nyungc zeiv se benx hnangv deic-bung, norm-norm deic-bung zungv maaih ganh nyei mborqv jaax baeng. Norm-norm deic-bung zungv mbenc ziangx ganh nyei mborqv jaax baeng daaih zuov jienv. Haaix zanc win-wangv bieqc mbuo nyei deic-bung nor, mbuo oix zuqc borngz, oix zuqc mborqv mbuo nyei win-wangv liuz aeqv, zaangv wuonv mbuo nyei deic-bung. Hnangv naaic mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mbuo nyei buonv-sin naaiv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic ninh gengh mbenc nzoih nzengc mv deix gaeng. Mv baac se gorngv mbuo nyei gaeng naaic ninh yiem dingc nyei, ninh sekv-sekv wuov, ninh ndau bueix njormh, ninh mv gunv haaix nyungc, aav dangh win-wangv nzemx bieqc, ziangh haaix mborqv bieqc mbuo nyei deic-bung nor, ninh liemh zeih tiux deic dongz nyei, mv hiuv duqv daaih haaix nyungc za'eix. Liuz mv deix ndie baqv bieqc mingh, ndau wuov nyei, mbenc mbuo nyei buonv-sin, nqamv nyie mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng, mbuox mbuo nyei mborqv jaax baeng, hnangv mbuo guoqv zaangc nyei mborqv jaax baeng wuov, nqamv nyie daaih oix zuqc mbungh jienv oc, mv dungx njormh, mbungh jienv. Haaix zanc naaiv nyungc win-wangv fai naaiv nyungc gaeng, naaiv nyungc ndo wuov hoic mienh nyei gaeng bieqc mbuo nyei buonv-sin nor, oix zuqc gaanv jienv liuc leiz, gaanv jienv mborqv, mv dungx zuov, mv dungx ndo wuov nyei zipv ninh mbuo bieqc. Maaih deix naaic ndo wuov se gorngv mbuo nyei buonv-sin mv mbungh nor, hieh baengc bieqc daaih, ninh za'naaic mv gunv, ninh za'naaic ndo wuov mv doix-dekc. Se gorngv mv doix-dekc mv deix hieh gaeng hieh baengc nor, ninh ziouc bieqc daaih, ninh butv mbuo nyei sin, butv mbuo nyei nziaamv, gan mbuo nyei nziaamv mingh. Ninh haih zoux hoic mbuo nyei ndo wuov hlan, zoux hoic mbuo nyei piom, zoux hoic nyutc zeiv, zoux hoic mba'nziu, zoux hoic ziex nyungc dongh gu'nyuoz mau nyei dorngx. Liuz aeqv, mv deix ndie yietv baqv bieqc mingh, mingh nqamv nangh buonv-sin mborqv jaax nyei gaeng, mborqv hieh baengc nyei gaeng, nyie daaih zuov jienv mbungh jienv. Liuz aeqv, hieh baengc taux haaix zanc ninh mbuo ziouc gaanv jienv liuc leiz. Naaiv za'gengh longx haic, za'gengh benx ndo wuov yietc nyungc mbuo nyei buonv-sin qiemx zuqc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv longx taux mv deix ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo buonv-sin nor, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh zungv gaanv jienv zipv, mv zuqc ndo wuov, mv zuqc simv. Liuz aeqv, mbuo mienh camv baeqc fingx mienh yietc zei baqv camv nor, mbuo da'yietv tengx mbuo ganh mbungh, tengx mbuo ganh simv taux haih nyiex zuqc naaiv nyungc baengc nor maah. Gorngv za'gengh haih nyiex zuqc fai caux bouc fai zipv zuqc daaih nor, mbuo nyei buonv-sin ninh daaih mborqv jaax nyei gaeng ninh daaih mbenc jienv zuov jienv mi'aqv. Liuz aeqv, hnangv nor naaic ninh maiv aqc ndo wuov bun mbuo zuqc butv lauh, weic zuqc mbuo nyei buonv-sin ninh daaih mbenc ziangx mingh, haaix zanc baengc taux ninh ziouc gaanv jienv borngz, gaanv jienv mborqv liuz, mbuo mv zuqc butv lauh, mv zuqc butv kouv. Gauh camv se tengx mbuo dangv jienv mv zuqc ndortv maengc. Naaiv se benx yietc nyungc. Jiex mingh da'nyeic nyungc daaih, se gorngv mbuo baqv nzoih mv deix ndie-nqaeqv nor, mbuo haih tengx mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei buonv-mungv, mbuo nyei buonv-laangz, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei buonv-saengv, tengx mbuo nyei deic-bung caux lungh ndiev mienh simv cuotv taux maiv bun naaiv nyungc baengc aengx hiaangx jangv mingh. Mv baac se gorngv mbuo mv baqv nor hnangv haaix nor, mbuo mv baqv nor, mbuo nyiex zuqc naaiv nyungc baengc daaih liuz, mbuo hungh hec nyei aengx bun cuotv bun ganh dauh. Weic zuqc mv deix baengc yiem jienv mbuo nyei sin, mbuo nyei sin aengx ndo wuov mv maaih ndie-nqaeqv yungz nor, mv maaih ndie-nqaeqv dangv doix-dekc ninh nor, mbuo aengx yungz ninh. Mbuo nyei buonv-sin aengx yungz ninh, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei ziex nyungc aengx yungz ninh henv daaih liuz, mbuo aengx hungh hec nyei taan bun ganh dauh. Ganh dauh aengx zipv daaih nor, ganh dauh yaac aengx benx hniev jienv hniev jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo baqv nzoih mv deix ndie-nqaeqv liuz, mv nyungc hieh baengc ninh haih nzemx bieqc mbuo nyei buonv-sin. Mv baac mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng borngz liuz ninh aqv, zorqv ninh ndo wuov zoux hanx, zoux waaic, zoux daic mingh nor, ndo wuov nyei mbuo mv haih mingh nyiex ganh dauh, fai ganh dauh mv haih zipv ndo wuov mv deix hieh baengc yiem mbuo daaih. Naaiv se benx yietc nyungc longc jienv haic nyei jauv gorngv taux ndo wuov baqv ndie-nqaeqv nyei. Hnangv naaic, yie yietc dauh yie oix kuinx mienh muoz doic oc. Se gorngv yiem Meiv Guoqv fai yiem haaix norm guoqv yaac baac, ndo wuov se mbuo maaih ndie mbienc nor, haih maaih qangx zipv nor, gauh longx jiex mbuo baqv, baqv daaih mbuo nyei buonv-sin ninh mbenc jienv. Se gorngv mbuo mv baqv nor, maaih ziex dauh siang-siang naaiv, ndo wuov tov gorngv tov taan deix ndo wuov zingh ginx. Siang-siang naaiv maaih dauh maa, ninh ndo wuov cuotv ndo wuov nyei TV yiem Meiv Guoqv deic-bung duqv yietc muonz jiex daaih naaiv. Ninh taan waac ninh gorngv, ninh qiex jiez gau ninh nyei dorn, dongh ninh nyei dorn ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh nyei dorn yietc dauh ngaengc ndie-nqaeqv, maiv kangv baqv ndie-nqaeqv. Ninh gorngv ndo wuov ndie-nqaeqv naaic baqv mv tengx haaix nyungc. Liuz ninh doix-dekc jienv ninh nyei maa kuinx ninh yaac maiv muangx, ndie-sai kuinx ninh yaac mv muangx. Liuz ninh funx gorngv ninh nyei buonv-sin henv nyei, wangc siangx nyei. Ninh mv qiemx zuqc, se gorngv za'gengh taux nor ninh nyei buonv-sin yaac haih borngz duqv hingh nyei. Gorngv waac hlo nyei. Liuz setv mueiz daaih ninh yaac mv mbungh ninh ganh. Liuz aeqv, nyiex zuqc fai zipv zuqc COVID baengc daaih, ndie-sai njoux maiv hingh. Njoux maiv hingh aqv. Mv gunv yiem Meiv Guoqv deic-bung ndie-sai ndongc naaiv camv ndongc naaiv liouc, ndie-sai dorngh ndongc naaiv longx, maaih jaa-sic ndongc naaiv nzoih, mv baac njoux ninh nyei maengc mv hingh. Ninh ndortv maengc mi'aqv. Ninh nyei maa cuotv daaih gorngv waac cuotv naaiv TV, gorngv ninh maa qiex jiez gau, ninh dorn nzuonx seix ninh maa zungv mbuoqc mv duqv mingh mangc, weic zuqc ninh maa mbuox ninh, donv ninh, jaa-ndaangc gaanv jienv baqv, ninh zoux hnyouv ngaengc doix-dekc maiv kangv baqv liuz setv mueiz daaih weic maengh ndaengv nyei jauv zoux bun ninh dorn ndortv maengc. Hnangv naaic se tov kuinx mbuox mienh muoz dongh yiem Meiv Guoqv deix, se gorngv mv zeiz aapv mbuo oc, mv zeiz aapv mbuo mv baac se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv nor, mbuo baqv liuz gauh longx, aengx tengx mbuo yietc zungv zaangv jienv bun naaiv nyungc hieh baengc hanx jienv mingh, mv butv jangv jienv mingh. Ih zanc zungv jiez gorn butv yiem Meiv Guoqv deic-bung zungv butv jienv mingh aqv. Gauh camv se dongh mv baqv wuov deix, ndau wuov nyiex daaih nor, hungh hec taan cuotv bun ganh dauh. Laengz zingh fin-saeng taan taux deix jauv longc jienv taux oix zuqc baqv ndie nqaeqv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv dorh daaih beiv taux naaiv hnangv mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc wuov oc, mbuo maaih, ih zanc naaiv se bun mbuo ceix mbuo nyei buonv-sin nyei baengh maanh oc. Duqv dangh maaih janx-sa'laqc janx-lomc daaih nor, mbuo nyei baengh maanh henv daaih mbuo haih mborqv duqv hingh nyungc. Se gorngv mbuo mv ceix maaih mbuo ganh nyei buonv-sin nyei baengh maanh, dangh mbuo taux mborqv jaax nyei ziangh hoc mbuo mv maaih baeng dongh yiem mbuo mv bung tengx mbuo nyei sin zaangc bun mbuo haih hingh jiex dongh norm mborqv jaax nyei jauv nor. Tov kuinx mienh muoz-doic mingh lorz deix fienx bun meih mbuo hiuv duqv longx deix taux ndie nqaeqv nyei jauv haaix ndorm maaih wuov mingh lorz dongh haih tengx haih baqv bun meih mbuo baqv tengx duqv mbuo sin zaangc oc. Hnangv nor bun mbuo nzemx bieqc da'faam norm waac naaic oc. Aengx maaih ganh nyungc ndie nqaeqv nyei fai? Mbuo duqv gorngv buo nyungc oc. Maaih buo nyungc za'gengh yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem camv norm guoqv yaac buatc hungh jaa fungx mingh bun baeqc fingx duqv baqv deix ndie liuz aengx haiz gorngv aengx maaih dieh nyungc nyei nor. Nor mbuo naaic norm waac naaic naaiv aengx maaih mbu'ziex nyungc ndie nqaeqv bun yiem naaiv lungh ndiev, aengx deix ganh nyungc naaic maaih nor hnangv haaix nor dorh daaih beiv taux dongh wuov deix buo nyungc oc. Hnangv nor haih tengx mbuo fai mbuo horpc zuqc zipv nyei fai hnangv nor? Tov fin-saeng porv mengh deix deix mangc gaax. Wuov longc hnyouv, da'faam joux waac naaic tengx mbuo lorz nyei waac-dau se corc maaih ganh nyungc ndie nqaeqv nyei fai? Maaih nyei oc, mienh muoz, maaih nyei. Yiem ndau wuov 12 hlaax 28, ba'hnyangx oc, ba'hnyangx 2020 naaiv, maaih ndau wuov camv norm gorn nyei, weic zuqc yietv benx cuotv baengc daaih, ndau wuov yietc norm yietc norm zaah baengc nyei gorn naaic, ninh mbuo oix gaanv jienv gaanv jienv cuotv za'eix daaih lorz ndie, mangc gaax haaix dauh haih mbenc ndie gauh siepv, haaix dauh haih mbenc duqv nyei ndie naaic gauh longx, gauh haih tengx duqv mbuo ndau wuov nqaeqv baengc fai donv baengc. Maaih ziex norm gorn, ziex guanh mienh, ziex guanh ndie-sai, ninh mbuo zaah baengc nyei mienh, ndau wuov lorz ndie nyei mienh, ninh mbuo peux ndie nyei mienh, maaih ziex norm gorn gengh camv gau, ziex baeqv norm gorn weic zuqc hoqc taux ndie nyei jauv nor, yiem ziex norm guoqv zaangc ninh mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung, ndau wuov hoqc taux ndie, hoqc taux ndie nqaeqv, hoqc taux hieh baengc, ziex nyungc baengc naaic ninh mbuo gauh camv naaic ninh mbuo fungx ninh mbuo nyei hoqc saeng, fungx ninh mbuo nyei ndie-sai daaih Meiv Guoqv deic-bung hoqc. Liuz Meiv Guoqv deic-bung naaiv gengh maaih camv guanh gau, ndau wuov zaah baengc nyei ndie-sai fai zaah baengc guai nyei mienh, guai qauv nyei mienh. Mv baac 12 hlaax 2028 naaiv aengx maaih i norm gorn dongh wuov ninh mbuo mbenc duqv i nyungc ndie. Maaih yietc nyungc heuc AstraZeneca. Mv nyungc ndie ndau wuov nyei mbenc daaih jiez gorn longc mv jangv ndongc haaix, liuz ninh mbuo dorh mingh longc yiem ganh norm guoqv camv deix nyei. Da'nyeic nyungc heuc ndau wuov nyei Novavax COVID-19. Mv deix i nyungc ndie zungv fih hnangv nyei, ndau wuov ninh mbuo tengx nyei jauv naaic tengx duqv zoqc, tengx nyei jauv zoqc. Ih zanc se gorngv ndau wuov funx daaih ndau wuov tengx duqv camv jiex nor, ndau wuov Pfizer tengx duqv camv jiex, 93 mingh lorz 94 gouv, tengx dangv tengx mbungh duqv. Liuz Moderna nor tengx nyei jauv aengx gauh zoqc diqv dien, ndau wuov maiv nangc ndongc ndau wuov Pfizer. Liuz Johnson caux Johnson gauh zoqc. Jiex daaih dongh gorngv zoqc jiex fai ndau wuov zoux bun mienh maaih baengc, zoux bun mienh nziaamv zaeqv, zoux bun mienh nziaamv gitv yiem gu'nyuoz jaan, yiem wuov, yiem mba'nziu. Weic zuqc mbuo nyei mba'nziu naaic ninh maaih ndau wuov biei caax, maaih i caax bungx nziaamv cuotv, maaih i caax zipv nziaamv bieqc. Louc ndau wuov hlan louc liuz, buonv-sin louc liuz, ninh zipv nziaamv bieqc, bieqc daaih liuz, mba'nziu aengx biomv cuotv. Maaih deix ninh, mv deix ndau wuov nyei AstraZeneca caux Novavax naaiv, maaih deix mienh baqv liuz nor, ndau wuov zoux bun nziaamv gitv yiem mba'nziu jauv. Nziaamv gitv yiem mba'nziu jauv liuz, zoux bun mienh ndortv maengc gauh camv se yiem Europe ninh mbuo. Mv deix i nyungc ndie nor aengx gauh zanc deix liuz, mienh ndau wuov guoqv zaangc hungh jaa maaiz nor yaac mv zuqc ndortv ndau haaix camv. Ninh mbuo yaac gauh ndau wuov mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc ninh mbuo maaiz ndie-zanc. Mingh baqv buatc mbuo yiem Esie deic-bung mienh daic camv. Liuz nor mv nangc maaih ndau wuov mengh dauh mengh hoc liuz hungh jaa yaac mv duqv nqoi nzuih oc. Dongh mv deix i nyungc ndie naaiv mv gunv mbenc cuotv daaih yiem Meiv Guoqv nyei hungh jaa zaah nyungc-nyungc ndie, tov mbuox mienh muoz duqv hiuv, nyungc-nyungc ndie ndaangc oix bun cuotv bun baeqc fingx mienh guoqv zaangc mienh duqv daaih longc naaic, maaih ndau wuov nyei i guanh mienh, ndau wuov ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv maaih CDC caux ndau wuov nyei FDA. Ninh mbuo i guanh naaiv, ninh mbuo oix zuqc mangc gaax yietc nyungc ndie naaiv longc haaix nyungc peux daaih, longc haaix nyungc gorn peux daaih, peux daaih liuz bun mbuo baeqc fingx mienh longc naaic, hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo fai hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo. Se gorngv tengx duqv mbuo nyei jauv gauh longx gauh camv, haih hoic mbuo nyei zoqc deix baav hnangv, zic duqv longc nyei nor, ninh mbuo cingx daaih nqoi nzuih bun longc. Mv baac se gorngv haih hoic mbuo maaih zorc guaix nyei jauv, ninh nyei hniev-soux gauh camv dongh longx nyei nor, ninh mbuo liemh mv bun longc. Weic zuqc ninh mbuo tengx zaangv ndau wuov simv baengc nyei jauv, ninh mbuo tengx gunv taux longx nyei ndie, tengx mbuo zorc baengc, tengx mbuo donv baengc naaiv benx i guanh janx naaic, ninh mbuo gengh mangc duqv longx mangc duqv toux nyei. Hnangv naaic dongh zanc mv deix i nyungc ndau wuov dongh mbuo coqv hoqc gorngv daaih naaiv, 12 hlaax nyei 18 hnyangx zoux cuotv daaih nyei ndie naaiv, Meiv Guoqv nyei hungh jaa maiv duqv nqoi nzuih bun mv deix i nyungc ndie longc. Mv baac ganh norm guoqv corc dorh mingh longc nyei, se mbuox mienh muoz duqv hiuv oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung se Meiv Guoqv nyei hungh jaa maiv duqv nqoi nzuih mv deix i nyungc ndie. Longx haic aqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz kungx maaih deix buo nyungc, maaih camv nyungc nyei. Mbuo hnamv daaih naaiv lungh ndiev maaih zoux saeng-eix nyei jauv camv haic liuz aeqv, da'faanh yietv maaih jangx-hoc bun ninh mbuo haih zorc nyaanh nor, ziex norm gorn ninh mbuo zeix cuotv mv deix ndie oc. Zeix cuotv mv deix ndie daaih liuz, mv baac hungh jaa ninh mbuo oix zuqc jienv nyei bun ninh mbuo zaah mangc gaax mv deix ndie maaih tengx nyei gauh camv fai haih zoux bun mienh waaic nyei gauh camv nor. Dongh mv deix i norm gorn lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv oc, yiem CDC caux FDA naaiv, mbuo Meiv Guoqv nyei zaah hieh baengc nyei gorn caux gunv taux ceix ndie nyei gorn naaiv, ninh mbuo za'gengh zaah mangc longx nyei, buatc mv gaengh horpc zuqc nqoi nzuih nongc nor yaac mv duqv nongc nor, bun mbuo mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv hiuv wuov deix wuov, mv deix naaiv se mv gaengh duqv ziqv, mv baac dieh norm guoqv mbuo se mv gaengh hiuv haaix norm guoqv zaangc hungh jaa ninh mbuo maaih haaix nyungc leiz oc, meih mbuo ganh yiem dieh norm guoqv meih mbuo ganh zaah mangc longx deix deix jauv. Hnangv naaic mbuo aengx bieqc taux da'feix norm waac naaic oc, hiuv duqv gorngv norm guoqv bun baav ndie yiem dongh gox nyei baan njiec oc. Jiez gorn yiem dongh mienh gox mienh liuz njiec daaih mbuo pou-tong mienh liuz, maaih deix maaih fu'jueiv za'heix fu'jueiv haih mingh zipv zuqc duqv nyungc baengc nor mangc gaax maaih ndie haih tengx fu'jueiv nyei fai oc. Ih zanc maaih nqoi nzuih nyei ndie-nqaeqv bun fu'jueiv nyei fai nor, tov fin-saeng porv deix taux mv deix jauv mangc gaax bun mbuo mienh muoz-doic zungv hiuv oc. Naaiv benx da'feix joux waac naaic oc, dorh mbuo ndau wuov juangc jienv taan taux ih ndorm nyei jauv. Da'feix joux waac naaic se longx haic weic zuqc naaiv gauh camv se benx waac naaic yiem domh mienh caux yiem ndau wuov horqc dorngh. Domh mienh caux horqc dorngh ninh mbuo juangc jienv naaic mv joux waac gauh camv. Liuz nor, weic mv joux waac duqv naaic cuotv daaih, zoux bun Meiv Guoqv hungh jaa oix zuqc ndau wuov aengx mangc gaax dongh ninh mbuo mbenc daaih nyei ndie wuov, dongh wuov deix buo nyungc ndie, Pfizer, Moderna caux Johnson caux Johnson wuov, mv deix ndie naaiv haaix nyungc haih tengx duqv fu'jueiv. Weic COVID nyei baengc zoux bun mienh camv dingh, yiem gong dingh, yiem horqc dorngh dingh, yiem zoux gong nyei dorngx ziex norm dorngx dingh nzengc. Liuz ih zanc aeqv, dingh lauh daaih zoux bun horqc saeng kouv, zoux bun fu'jueiv piatv kouv hoqc nyei jauv. Liuz nor ninh mbuo nzauh heix, domh mienh naaic gaax, ndo wuov, mv deix ndie naaiv kungx baqv domh mienh hnangv naaic fu'jueiv ni, maaih fu'jueiv camv gau hnangv haaix nor zoux. Fu'jueiv yaac haih ndo wuov nyiex zuqc nyei. Se gorngv nyiex zuqc daaih nor hnangv haaix nor zoux, se gorngv mv maaih ndie-nqaeqv bun ninh mbuo. Naaiv benx yietc nyungc domh mienh naaic. Jiex mingh nyei horqc dorngh ninh mbuo njaaux fu'jueiv yiem ndo wuov 5 hnyangx mingh lorz 18 hnyangx nyei horqc dorngh naaic camv gau, ninh mbuo yaac jiez gorn naaic. Naaic gaax hungh jaa hnangv haaix nor zoux, ih zanc horqc dorngh buon jienv liuz aeqv, oix yie mbuo aengx koi horqc dorngh zipv fu'jueiv nzuonx nor, yie mbuo hnangv haaix nor zoux, dorngx jiex daaih wuov naaic dorngx hepc fu'jueiv, meih zueiz nitv yie, zueiz nitv meih duqv nyei, mv zuqc simv doic, dongh mv maaih hieh baengc nyei ziangh hoc. Ih zanc hieh baengc butv jangv daaih, domh mienh yaac zuqc, fu'jueiv yaac zuqc aqv. Yiem horqc dorngh naaic yie mbuo mv maaih dorngx gaux hnangv naaic bun ninh mbuo yiem jangv nyei leih doic, nza'hmien maengx naaic juqv zaux naaic. Se gorngv hnangv nor nor, yie mbuo gengh dorngx mv gaux bun horqc saeng da'nqaang nzuonx daaih doqc sou. Da'nyeic daaih se gorngv ninh mbuo da'nqaang nzuonx daaih nor, maaih baengc nyei mienh yaac haih jiex ganh dauh siepv nyei, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv deix i joux waac naaic se gauh camv yiem domh mienh caux jienv ndo wuov horqc dorngh mv bung naaic cuotv daaih. Liuz hungh jaa oix zuqc gaanv jienv lorz waac-dau. Hungh jaa hnangv haaix nor zoux? Hungh jaa mbuox mv deix i buo norm guanh, dongh wuov peux ndie zaah ndie nyei guanh, Moderna caux Pfizer caux Johnson and Johnson, heuc ninh mbuo zorqv meih mbuo nyei ndie mingh seix mangc gaax ndo wuov fu'jueiv. Seix baqv mangc gaax fu'jueiv, ndo wuov weic zuqc mbuo qiemx zuqc mv deix ndie tengx fu'jueiv nyei. Liuz nor ninh mbuo dorh mv deix ndie mingh zaah fu'jueiv. Jangx jienv oc, mienh muoz-doic, ndaangc hungh jaa nqoi nzuih bun mbuo baeqc fingx mienh longc naaic, ninh mbuo oix zuqc dorh mingh zaah. Ninh mbuo oix zuqc maaih deix cingv nyaanh mienh fai maaih deix heuc mienh ndo wuov nyei nqoi fim nqoi eix zipv naaiv deix ndie seix mangc, seix mangc gaax. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh dorh mv deix ndie mingh baqv fu'jueiv. Baqv fu'jueiv yiem 6 hnyangx mingh lorz 17 hnyangx. 18 hnyangx se benx domh mienh mi'aqv. Baqv fu'jueiv yiem 6 hnyangx mingh lorz 17 hnyangx, seix mangc gaax mv deix buo nyungc ndie naaiv haaix nyungc baqv liuz fu'jueiv aeqv, mv zorc guaix fu'jueiv mv baac haih tengx duqv fu'jueiv. Ninh mbuo dorh mingh seix buo nyungc ndie naaiv kungx Pfizer duqv ndo wuov hungh jaa nqoi nzuih hnangv. Ninh mbuo dorh mingh baqv fu'jueiv liuz, ninh mbuo aengx zuov mangc. Baqv fu'jueiv liuz aengx zuov mangc ndo wuov ninh nyei ziangh hoc. Zuov mangc ndo wuov ziangh hoc taux liuz ninh mbuo baeng ndo wuov fu'jueiv nyei nziaamv daaih, aengx zorqv naaiv hieh baengc nyei ndo wuov gaeng, dongh wuov COVID nyei gaeng naaiv, ninh mbuo maaih mv deix gaeng mi'aqv, weic zuqc dongh wuov daic nyei mienh ndo wuov maaih naaiv COVID yiem jienv ninh mbuo nyei sin zaangc nyei. Hnangv naaic ninh mbuo aengx zorqv ndo wuov COVID nyei baengc nyei gaeng naaic, aengx daaih zorpc jienv dongh wuov baqv liuz ndo wuov COVID nyei ndie-nqaeqv wuov deix fu'jueiv nyei nziaamv daaih peux mangc gaax, zorpc mangc gaax, ndo wuov haih tengx duqv nyei fai, haih dangv duqv nyei fai, liuz maaih zorc guaix nyei jauv ndongc haaix camv fai. Nor ninh mbuo seix mangc liuz mv deix buo nyungc naaiv zungv maaih nduqc nyungc hnangv, duqv hungh jaa zipv nqoi nzuih weic zuqc gauh tengx duqv fu'jueiv yiem naaiv 12 hnyangx mingh lorz 17 hnyangx, se benx Pfizer. Pfizer duqv ndo wuov 5 hlaax saeng-ziepc ih hnyangx orqc, ndo wuov jiex daaih mv gaengh lauh, ih zanc 7 hlaax. Naaiv jangv duqv 2 hlaax nyieqc, jangv duqv 2 hlaax nyieqc hnangv. Ndo wuov nyei Meiv-Guoqv hungh jaa ninh mbuo ndo wuov zaah baengc, ninh mbuo zaah ndie goux taux baengc tongx nyei jauv, ninh mbuo duqv nqoi nzuih bun naaiv Pfizer longc baqv fu'jueiv. Se fih hnangv nyei domh mienh oix zuqc baqv i sim orqc. Ndo wuov baqv daauh sim hnangv jangx wuov leiz njiec gorngv nor, mbenc jienv mbuo nyei buonv-sin. Liuz baqv da'nyeic sim aeqv, mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng ninh henv daaih, ninh nangh daaih, ninh nyie daaih. Liuz nor da'nyeic sim aeqv, tengx za'gengh haih ndo wuov nqaeqv duqv fai ndo wuov mbungh duqv mv nzengc, weic zuqc ih jaax hnoi maaih camv nyungc haic. Ndo wuov COVID baengc naaiv benx ndo wuov mv zeiz yietc nyungc gaeng oc. Ndo wuov ninh maaih camv nyungc nyei gaeng, camv nyungc nyei gaeng naaic ndo wuov benx hnangv taux mv nyungc gaeng ninh mingh la'nyauv norm dorngx, mv nyungc gaeng ninh la'nyauv nyungc, mv nyungc gaeng ninh mingh doix-dekc wuov nyungc. Ninh maaih camv nyungc gaeng fai ninh mbuo heuc ndo wuov strands fai variants, maaih camv nyungc hieh baengc ninh zorpc jienv cuotv. Liuz aeqv, mv gunv maaih ih zanc ndo wuov nyei ninh mbuo heuc Delta ndo wuov variants. dongh cuotv siang-baengc nyungc naaiv, ninh mbuo mangc naaiv ndau wuov Pfizer nyei ndie yaac tengx nqaeqv duqv 80 gouv hnangv naaic. Mv gunv benx cuotv siang nyei Pfizer nyei ndie nqaeqv naaiv ninh corc zeiz henv nyei, corc zeiz tengx duqv jangv nyei. Hnangv nor ninh mbuo cingx daaih longc Pfizer nyei ndie nqaeqv bun ndau wuov fu'jueiv yiem 12 hnyangx gu'nguaaic maengx. Ganh norm gorn daaih corc seix jienv nyei oc. Ih zanc ndau wuov Moderna ninh mbuo yaac dorh mingh seix jienv fu'jueiv nyei. Liuz wuov Johnson caux Johnson ndau wuov nyei, mv hiuv duqv gorngv haih mingh duqv ndongc haaix go, weic zuqc ndau wuov zoux bun mienh maaih nziaamv zaeqv nyei jauv gauh camv ganh nyungc. Moderna nor ih zanc ninh mbuo seix jienv nyei, hungh jaa corc zaah mangc jienv mv gaengh duqv nqoi nzuih. O, ih ndorm mbuo za'gengh duqv hoqc camv nyei oc, maaih bienh camv nyei bun mbuo hoqc taux hiuv duqv ndie nqaeqv nyei jauv. Liuz yaac mbuo nyei ziangh hoc maiv camv aqv nor, mbuo oix setv mueiz tov fin-saeng tengx nzunv nor, tengx mbuo yietc zungv mangc nyei mienh, muangx nyei mienh duqv nzamc zuotc gorngv mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei hnangv haaix nor, liuz mangc gaax mbuo nqa'haav hingv mbuo aengx hoqc nyei taux haaix nyungc oc. Longx nyei oc. Ndau wuov nzunc nor waac fai setv mueiz waac mienh muoz-doic aac, mbuo duqv juangc jienv ndau wuov taan taux ndie nqaeqv duqv 40 lengh buonc aav lamh deix yietc norm ziangh hoc aqv oc. Laengz zingh haic mbuo duqv maaih qangx hnangv nor jiu tong doic. Ih ndorm Ndeic Jiex caux yie, yie mbuo i dauh duqv juangc jienv taan deix mbuox mienh muoz taux naaiv deix biei nyungc ndau wuov jauv-louc fai biei kang waac-naaic. Yie benx yietc dauh fin-saeng nor, yie ndau wuov gauh camv, yie oix mbuox mienh gorngv yie mbuo ba'hungx dauh naaic mingh haaix bung liuz setv mueiz daaih naaic oix maaih ndau wuov hlaau zunv fai nzunc nor waac bun mbuo gauh hungh hec jangx duqv oc. Naaiv se ih ndorm mbuo haih duqv juangc jienv taan taux deix biei joux waac-naaic. Da'yietv se ih zanc mbenc ziangx nyei ndie nqaeqv maaih mbu'ziex nyungc, jangx mbuo duqv hoqc daaih Meiv Guoqv nyei hungh jaa nqoi nzuih, ndau wuov yietc zungv se dongh mbuo biux mengh cuotv daaih nyei maaih biaa nyungc, mv baac buo nyungc dongh Meiv Guoqv nyei hungh jaa duqv nqoi nzuih bun mbuo. Da'nyeic joux waac-naaic, naaiv deix ndie nqaeqv hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo? Ndau wuov nyei mbuo duqv juangc jienv gorngv liuz aqv, se ndau wuov mbuo ganh nyei buonv-sin naaic ninh maaih ziangx mborqv hieh gaeng, mborqv hieh baengc, dangv hieh baengc nyei ndau wuov gaeng longx gau yiem mbuo nyei sin zaangc, za'gengh peix fuc haic. Ndau wuov gorngv mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng naaic maiv henv nor, mv gunv ndie-sai mbenc haaix nyungc ndie daaih bun mbuo baqv mbuo nyei sin naaic ninh maiv haih tengx duqv. Mbuo ganh nyei buonv-sin gaeng naaic yietc zei henv, yietc zei borngz hieh gaeng hieh baengc gauh henv gauh longx jiex. Da'faam joux aengx maaih ganh nyungc ndie nqaeqv nyei fai? Mbuo duqv gorngv taux maaih nyei oc. Maaih ndau wuov i nyungc ndie nqaeqv dongh wuov duqv mbenc cuotv daaih, mv baac Meiv Guoqv nyei hungh jaa mv nqoi nzuih. Ganh norm guoqv ninh mbuo longc nyei, weic zuqc ninh mbuo nyei hungh jaa ndau wuov nqoi nzuih bun longc, ninh mbuo mv nangc jienv taux ndau wuov nyei zorc guaix nyei jauv. Liuz nor, hnangv wuov Ndeic Jiex gorngv nor, mienh muoz-doic ganh zaah mangc oc, ganh zaah mangc liuz aeqv, yie sienx gorngv norm-norm guoqv naaic meih mbuo haih bieqc mingh doqc mangc hungh jaa ndau wuov mbenc nyei waac, waac-naaic waac-dau tengx mbuo baeqc fingx mienh. Liuz mangc gaax haaix nyungc mbuo gauh bungx laangc zipv. Yie mbuo mv haih gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc baqv naaiv nyungc ndie hnangv oc, da'nyeic nyungc maiv dungx baqv oc naaic. Yie mbuo mv haih hnangv nor mbuox weic zuqc yie mbuo mv zeiz ndie-sai. Yie mbuo kungx taan dongh wuov duqv hoqc hiuv nyei jauv mbuox mienh muoz. Da'feix, ih zanc maaih nqoi nzuih nyei ndie nqaeqv bun fu'jueiv nyei fai? Mbuo duqv juangc jienv mangc liuz aqv, maaih nyei oc. Maaih nyei, se benx Pfizer, Moderna ninh mbuo zaah jienv, mv hiuv duqv gorngv haaix zanc hungh jaa nqoi nzuih fai mv nqoi nzuih. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac mv daan naaic hnangv, weic mv daan 12 hnyangx gu'nguaaic maengx hnangv, ninh mbuo zungv corc aengx zaah jienv ndau wuov nyei fu'jueiv gauh lunx 12 hnyangx. Ih zanc ninh mbuo corc zaah jienv nyei, weic zuqc ndau wuov fu'jueiv mingh doqc sou naaic 5 hnyangx hnangv zungv jiez gorn doqc sou ni. 5 hnyangx hnangv zungv jiez gorn doqc sou aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo yaac aengx nzauh heix taux fu'jueiv lunx wuov baan nor, hungh jaa ninh mbuo yaac guaax hnyouv taux naaic, weic zuqc ndau wuov horqc dorngh mv bung gengh ziem jienv ziem jienv naaic, domh mienh yaac ziem jienv ziem jienv naaic. Hnangv naaic, hungh jaa oix zuqc ging hnyouv, ndau wuov oix zuqc guaax hnyouv lorz waac-dau bun baeqc fingx mienh. Mangc gaax haaix zanc ninh mbuo aengx zaah cuotv ndau wuov fai haih lorz duqv ndau wuov nyei ndie haih tengx duqv fu'jueiv lunx wuov deix nor, hnamv daaih nqa'haav hingv mienh muoz-doic haih duqv hiuv. Se gorngv mv zeiz yie mbuo taan mbuox mbuo, mv baac se meih mbuo haih mingh zaah naaic, meih mbuo nyei buonv-deic, buonv-mungv nyei ndau wuov ndie-dorngh gorn. Leiz njiec jiex mingh, da'nyeic nzunc nor mbuo ndau wuov gorngv se yiem 8 hlaax nyei 11 orqc. Nor mbuo naaiv benx da'nyeic nzunc. Hnangv naaic nor norm hlaax mbuo oix gorngv taux, mbuo oix borqv jienv ndau wuov gorngv taux ndie-nqaeqv hnangv haaix nor zorng-mbenc daaih. Ndie-nqaeqv naaiv hnangv haaix nor zorng-mbenc daaih, caux hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo fai maaih lamh longc nyei jauv. Ih ndorm mbuo gorngv deix mi'aqv lorqc, ndorm mbuo gorngv deix mi'aqv, mv baac bieqc 8 hlaax nor mbuo aengx mangc deix taux ndau wuov gauh muonc. Tov mbuox mienh muoz 8 hlaax nyei ndau wuov taan nyei jauv-louc naaiv gauh ndaauv deix oc. Ndau wuov ih hnoi mbuo taan nyei se waac naaic se biei joux waac naaic hnangv. Mv baac bieqc ndau wuov 8 hlaax nor mbuo nyei waac naaic gauh ndaauv deix, maaih hietc nduqc nyungc waac naaic dongh wuov mbuo haih juangc jienv lorz waac-dau. Laengz zingh fin-saeng za'gengh taan taux fienx dongh wuov longc jienv haic nyei fienx, gorngv taux ndie-nqaeqv hnangv haaix nor haih tengx mbuo nqaeqv duqv ndutv naaiv baengc orqc. Naaiv se haih tengx mbuo, tengx mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv za'gengh longc jienv haic bun ziex dauh yiem ziex norm dorngx. Naaiv jangx jienv oc, norm-norm hlaax yiem naaiv mingh 5 hlaax nyieqc mbuo maaih norm dienx taaih cuotv yiem naaiv leiz-baaix luoqc yiem nduoh norm lungh ndorm zanc, dongh meih mbuo haiz liuz duqv buatc liuz, tov taan mingh bun meih mbuo nyei mienh muoz-doic dongh mv gaengh hiuv duqv wuov, bun ninh mbuo daaih caux jienv juangc jienv muangx, juangc jienv mangc. Se gorngv meih mbuo haiz nyei fienx naaiv haih tengx duqv mbuo, mbuo eix duqv nyei, tov meih mbuo oix yiem mbuo nyei Facebook page wuov liuz aengx taan mingh bun ganh dauh oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv deix fienx naaiv longc jienv nyei, bun mbuo yaac bun mbuo nyei mienh hmuangv doic, mbuo caux nziaauc doic, mbuo nyei cien-ceqv orqc, yiem laangz zaangc mienh nor, tov taan mingh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih tengx duqv yietc dauh, i dauh, buo dauh yaac daaih mbuo Iu-Mienh tengx duqv doic orqc. Nor tov meih mbuo tengx jienv yie mbuo taan deix fienx mingh bun mienh muoz-doic. Hnangv nor, ih hnoi nyei se nzengc mbuo naaiv liuz mbuo za'gengh hnamv jienv gorngv taux 8 hlaax 21 wuov mbuo aengx duqv buangh doic oc. Baengh orn nyei mienh muoz-doic yietc zungv yiem Meiv Guoqv, yiem ziex norm guoqv, tov meih mbuo maaih wangc siangx orn-lorqc yiem meih mbuo nyei ih hnoi mingh taux ziex hnoi oc. Baengh orn nyei hnangv nor hnangv oc.